Wel, helo, sydd ydych chi gyd, a croeso i chabwyntiau Pencampwriaethau Cneifio a Thrin Gwlad y byd, y Golden Shears, sy'n cael ei gynnal bob 4 mlynedd yn Masterton, Seland Newydd. A mae yna dîm o Gymry brwd allan na'n barod i gystadlu ac i lwyddo gobeithio. Yn anffodus, ges i'n pasport i fynd i Seland Newydd. Stori hir di honno. Mae gennau gwmni rhywun arall gath ein pasport. Fan hyn, Hwyl Hendres Ifan. Ffordd wyt ti, Hwyl? Go le wir, o'n i ebyd i gwyddoedd i'r pasport swed. O'n i ar y plen yn fy mhen. O'n i na. Ond be gwch chi well na Cerfyrddin ar ddiwrnod oer o Fawrth? Alla meddwl yn byd gwell i'r rhan. Does na'm byd Ond dyma gwell, ni, be dwi'n edrych mlaen am fwyaf ydy weld yr safon yn y cystadlu. Gwion Lloyd Evans yn bencampwr y byd presennol. Ydy o'n gallu dal mlaen eto, pwy a hwyr? Ti'n gofyn? Dwi'n gofyn. Cwestiwn anodd. Gen ti gweddill y tîm... Lleir Jones efo fo? Lleir Jones efo, wrth gwrs. Talent bach newydd, ffrwydrol iawn ydy'r gair. Ond y merched Thrin Gwlad, Cneifio gwella, na lot i edrych ymlaen at. Mae yna safon yn tîm Cymru, yn does? Oes. Dipyn o bwysau yn nhw a dipyn o ddisgwyliadau. Ac o'n i weld y tîm yn well yn nes mlaen yn y rhaglen, ond rhaid ni gofio, fori mae Pencampwriaethau'r byd yn cychwyn yn swyddogol, ond, Wil, mae yna gystadlu heddiw hefyd, yn does? Oes, yna 8 o Gymru yn y canol nhw, Aeron. A lot o gystadlu. Lot o gystadlu. Nw'n ni gychwyn arni? Gen i gychwyn. Amdani. Dyma ni felly cymal 5 yr adran gynradd yma yn y Golden Shears 2026. 6 ar y llwyfan eto, mae gennym ni amrywiaeth o wledydd. 1 o Ynys Manaw, 3 Ciwi, 1 o Wlad y Basg a 1 Cymro o Aberystwyth. Yn ei canol na, William. Ie, edrych ymlaen i weld be fe hwnnw'n neud heddiw, Aeron. Steffan George, fachgen ifanc a dyfodol disglar iawn o flaen o. Fo sy'n fewn i'r goes gynta. Ond da ni'n edrych ar Michael Velasco o Wlad y Basg, William. O'n i'n gwybod bod yna Cneifio o Wlad y Basg. Ie, dwrnod efed yn Wlad y Basg. Mae nhw'n Cneifio'r dod o draws y byd i gyd i'r cystadleuaeth yma. Ond fan hyn mae gennym ni Steffan George yn glanhau'r foch o lan off. Ac i weld yn ei job taclus iawn ar un o bryd, Aeron. Dim ond 2 dafad maen nhw'n gneifio yn yr heats ma'n dweud, a mae'n hawdd iawn 1 cwt neu toriad croen, mae o'n ddigon yn y cymal cyntaf yma, achos mae rhaid chi gadw'ch pen, cadw'r job sy'n bwysica, gwch chi meddwl am cyflymder, os nwch chi'r ffeinal yn gallwch chi, ond am wwan, taclusrwydd i bwysica, ynddi? Ie, yn union, fel ti'n dweud, allan o cosbit ei gymaint wrth 1 cam gymeriad, so mae'n cadw bwyll a wneud y job yn iawn, a jyst cael y rhythm na, a relaxio fewn i'r job. Ie, Coen Scott a Steffan fewn am ei ail ddafad yna. Michael Velasco a Maureen Sioffi ar stan 6. Mae hi byw'n lleol, so ni feddwl ciwyd i hi, lle ddim yn byw'n bell. Ond yr un ôl, a Steffan George a Coen Scott. Nhw sy'n bell ymlaen. Jake Fair o Ynys Manaw. Jyst rhyw chydig rownd y gymffan drychan, mae hwnna'n sgleiniog yn ofyd chwarae teg. Wedi pincio fyny, ynddi, a lawr a hi. Ond Steffan George yn un, sydd... Ti'n excited yn barod, dwi'n gwybod. A mae'n gynnar. Mae'n canolbwyntio, ynddi, cadw'r dant i sana lawr. Cwri o Hara, fo allan ail ddafad hefyd. Fel ti'n dweud, William, mae'n bwysig. Mae'r grib yn fflat a mae'r ddafad yn grwn. A mae rai chi gadw'r grib ar y croen yn does, achos ydych chi'n cael eich berniadu am 3 peth. Yr amser, a'r taclusrwydd, a hefyd, sylwch chi bod yna rhywun ar y llwyfan yn cadw golwg. Mae'r beirniad ar y llwyfan yn cadw golwg bod y cni yn cael ei dorri yn y bôn. Achos mae'r cni yn colli werth os yna'n cael ei dorri ni hanner. A mae'n bwysig bod chi reit ar y groen yn tacluso fyny i ddafad am binc reit. Michael Velasco fyna ar y sgwydd gyntaf, Ciron o Hara. Ond drycha, mae'r Ciwi Coen Scott bron a gorffen, William, mae'n agos iawn rhwng Bo a Steffan. Steffan George reit fyna fo, yn cadw'r job yn len. Mae'n edrych yn ffit i fynd, ydi o. Mae gen i dipyn ar ôl yn y gystadleuaeth siawns, ac allan â nhw. Ie, Steffan, cwpl rownd y gymffon, ac yn ôl be wyla i, mod i cael neud hwyl dda iawn, mae'n seinio gyda, William. Yndi wir. Pob lwc iddo, nes ymlaen. Ie, Steffan George, yn gyda dipyn o hwyl fyna, William. Bachgen ifanc. Bachgen ifanc, ond oedd o'n canolbwyntio, oedd ti'n gweld, oedd wedi rhoi'r gwaith fewn, ac oedd o'n gweithredu o ymlaen trwy lew i'r ddafad. Oedd ti'n gweld o gyd yn dod i ryw grosiendo mewn ffordd, oedd ti? Oedd, ti'n gallu gweld yn ei stael, ond oedd wedi dysgu'n iawn, ac oedd bob lôn i le, ac oedd o'n edrych, oedd o'n panicio, poeni dim, achos dydy ddim yn hawdd ar y llwyfan yna, does na'm llwyfan mwy. Be di intimidating yn Gymraeg? Ti di'r arbenigwr Cymraeg? Mae fasio'n
gymaint o eiriau allan i feddwl am Aeron. Ond ti'n ma'n dweud drin o'n Ne, dwi'n credu pobl sy'n falle watched ar y sgrin y pethau, mae'n dimla, mae'n anodd i ddisgrifio, ond gen ti gymaint o bobl allan yn watched y pethau yn does. Mae'r pwysau yna, os neu wyt ti'n feddyliol galed, mae'n gallu effeithio ti'n dydi. A allan fod difetha dy shot ar trio wneud y ffeinal na. Mae'r nerfau'n gallu cael y gorau yn ti. Ond ie, fel ti'n dweud, mae wedi dal i nerf yn berffaith hwnna. Mae'n gradur cwl swn i'n dweud yn dydio. Swn i'n dweud. Swn i'n dweud bod o'n reit, mae gen o siawns oedd i sgôr o'n isel. A dwi'n meddwl bod gen o obeth defyn trwy a 2 ddafad ac wnaeth o jyst gwneud pob beth oedd angen iddo wneud ynddo. Ti wedi bod yn y juniors, dwi'n am fies di'n cnifio ar y llwyfan yna, do? Do, ddim yn y juniors, ond i'n seniors ebyn hynny, dwi'n credu Aeron, a nes i ddim hwyl o gwbl arni. O, di bod yn dymor hir yn dod o fyny at y Golden Shears. Lot o gnifwyr, mynd adre'n ôl wan, does i wyna lot o Gymru, mynd adre'n ôl i Gymru, barod i wyna a helpu ar y ffermydd. Ond dim ond un, dwi'n credu, os dwi'n iawn i ddweud, o Gymru oedd yn y juniors, ynddo? Ie, dwi'n meddwl, ti'n iawn. Ie, a fel ti'n dweud, mae'n gyfnod bell lle maen nhw wedi bod cael y season cnifio. A os gen nhw fel links de, mae'n gallu bod yna lyl bech rhwng y gwaith cnifio a'r sioe. So dwi'n credu mae'r boys yma wan, maen nhw fewn efo pobl maen nhw'n gweithio i contractors a bethau, a maen nhw'n edrych ar ôl nhw, a maen nhw'n cael y cnifio yna ac yn cymryd y beth o ddifri ynddo. A dipyn o wahaniaeth. A dwi'n mawr o beithio fydd o trwad, achos am llawer o Gymru wneud y finals yn y Golden Shears, nag oes? Ne, mae'n ychydig iawn sydd wedyn wneud ynddo, a enwedig ennill wedyn. A mae'n dipyn o fraint a rhywbeth i ddod adre efo. Mae'n aros efo nhw'n gweddill oes cnifio nhw wedyn, dydy? Wel, cyn mynd mai fo'r cystadlu, mi ges i gyfle i gwrdd â tîm Thrin Gwlad Cymru ar gyfer Pencampwriaethau'r byd, Sarah Jane Rhys o Aberhonddu, a Jessica Morgan o Landeilo. Cyn iddyn nhw fynd ar y plen na, geswn ni ddim mynd arni. Wel, Jess, llon shed o ddefed, ydych chi'n ei chanol i'r rwyna. Y digon yma. Ond, dyn ni mai sôn am rhywbeth bwysicach o lawer, fatha'r sideline. Y sideline, yr hobby, the love. Ie, wel, ie, call it what you want, fe mae'r sais yn dweud, ond mae'n rhan bwysig o'r fywyd i ar y funud, yn dydio? Mae wedi am flynyddoedd, dwi wastad wedi bod yn nghalon yn rapo glân. Oedd o rhywbeth o'n i eriod yn meddwl byddai'n joio mor gymaint, ond ydyn, mae fel drug, ti'n mynd nôl iddo fe pob blwyddyn. Dwi wedi gweld y wyneb di ar y llwyfannau, mae ddigon o weithiau. Be di'r lwyddiannau mwyaf di so far te? Ennill yr syrcyd Cymraeg a wneud y tîm. Dwi wedi bod yn trial wneud y tîm am flynyddoedd. Is i just golli mas dwywaith, so i wneud y tro yma, oedd o'n, over the moon. You've been in the Welsh team for how long now? I've done a few years on the trot now, but I've been to one World Championship before, so this will be my second World Champs. Right, since when have you been wool handling? When did you start? Work-wise, it'd be 20 years, so about when I was 17, I've been on and off doing shearing seasons. I did, I think it's 3 or 4 seasons in New Zealand as well. Okay, so you're well used to the Romneys and the woolier sheep then? Yeah, well, hopefully. Dipyn fwy o waith sortio. Lot i gofio hefyd does, achos mae yna lot o bethau'n cael ei berniadu'n does. So dyna pam ni'n credu mae'n bwysig i mi yn draw a i cael yr ymarfer mewn, fel bod ti'n gwybod cyn y cystadlu, siwd ti moyn seto lan pethau, ble ti moyn y bwcedi, beth ti moyn mynd mewn i'r bwcedi. A fel tîm hefyd y sera, iddo ni gwybod beth sy'n mynd yn ble a pwy sy'n neud beth hefyd. Be wyt ti'n gobeithio gael allan o'r Pencampwriaeth yma? Wyt ti'n mynd i ennill? A ti'n gwestiwn gwirion ynddo, wrth gwrs bod ti'n mynd i ennill. Mae iawn, licen ni mynd trwy'r semi-final. Who are the favourites, do you reckon? Naturally the New Zealand team. They're on their home turf. Okay. Cook Islands. They're also very close to New Zealand, yeah. They've done a lot of work there, and Australia, I think. Those three are probably more of the home advantage then. And then it'll be some dark horses like us sneaking in from the other side of the world. I wouldn't say dark horses, they're red horses. We'll say red dragons, horses. Yeah. Pam roed i'r Crys Coch na mlaen, be fydd y teimlad? Just anhygoel, really. Sa'i gallu aros i roi'r Crys Coch arno. Mae'r safon a'r cyflymdra wedi codi'n sicr yma yn yr adran ganolig
A 2 Gymro yn y llinell yma, William? Ie, boes lleol i ni ac o rhain yn nhw. Ieuan Bris yna. Jyst byw lawr y ffordd. Yn Cneifio'r bech da iawn. Mae wedi gweithio fyny dros y blynyddoedd. Dipyn o waith ar y defed mae, Aeron. Mae yna blos gwahanol, gwlen ar eu topio nhw. Mae yna sana arnyn nhw. Defed mawr cryfion hefyd. 4 sincyn fan hyn o ardal Talabont. Wedi bod yn Cneifio. Na, dipyn o'i Cneifio dros y blynyddoedd yn Australia. So mae wedi arfer y defed mawr. Mae yna fwy o wlen o defed Merinos, yn does mewn o lawr i bodiau traed nhw'n dyddio. Yn sicr am y croen nhw. Mae yna folds a flaps a bod beth i cystadlu efo. Oes. Ond maen nhw'n defed mawr, maen nhw'n grwn ac yn gri. Ti'n gallu gweld yno, mae ddigon hawdd cael gorffeniad neis yno, achos am not o bante, ond dal nhw dy'r job fwyach, maen nhw'n defed crwn trwm yn dydyn nhw. A Ieuan Bris yn gwasgu'r botwm yma, 4 sincyn wedi gorffen ar 2 edrych ar sgôr i gilydd yna ac yn cymharu nodiadau i weld pwy sydd wedi mynd â hi. A dyn ni'n symud ymlaen fan hyn wan te. Cymal 4, Iwan Roberts, Cymro arall. Mae'n lot o Gymru yn yr adran ganolig ma, Wil. Lot o Gymru mynd drew i Seland Newydd i dysgu i'w crefft. A maen nhw'n cael y defed yn dydyn nhw, Aeron. Mae rhaid ti fynd drawn ar rhaid, achos ac wedi Cneifio am 6 wythnos adre yma, a wedyn mae yna lot amser cyn gyd i Cneifio eto mis Mai blwyddyn wedyn, felly Seland Newydd i'r ffordd ymlaen, a ti'n gweld bob un Cneifiwr sy'n mynd drawn a maen nhw'n datblygu ac yn eiddfedu ac yn altro bob dydd yn nhw. Yndyn, a gen ti Cneifwyr profiadol sy'n mynd rownd ar hyd lle wan yn rhoi gwersi a rhoi pointers iddyn nhw. Enwedig i sut i Cneifio mewn sioiau hefyd. Pete Chilcock yn ein o mawr allan na sy'n mynd rownd yn siediau yn helpu nhw o ddydd i ddydd. Iwan Roberts fan hyn, rhoi cwbl o flics awn y gymffam, mae hwnna edrych yn len ac yn binc. Y defed ma'n edrych yn anhygoel. Mae yna waith yn mynd, mae yna filoedd o defed yn cael ei Cneifio yn y cystadleuwyr. Tia 4,000 dwi'n meddwl. Na ti, trwy'r wythnos. A mae yna waith, di pobl ddim yn gweld, mae'r ffarmwr yn rhoi misoedd o, na i siŵr bod nhw mewn y cyflwr gorau allan nhw fod yn barod at hyn. Maen nhw'n eillio ond nhw, cadw nhw'n y llefydd gorau fel bod nhw yn yr ansawdd gorau fel ti'n dweud. A sôn am ansawdd, da ni'n symud ymlaen wan i'r cymal nesaf, a dyma lodau sydd yn gallu Cneifio. Mae gethu hwyl o'n ei llynedd ar y rwyn yn Corwen a mewn sawl sioe. Mae wedi bod yn Thrin Gwlad yn gynharach heddiw, ond Cneifio mae'n trymad a chasais y ddafad na fwy, mae'n anferth, mae'n fel hwrdd. Yndi, siw bod nhw'n 80-90 kilo, os na waneg falle, Aeron. Mae yna pedigree Cneifio efo Beca ma'n does. Oes. Mae thedi yn tîm Cymru. Elfe Jackson, welwn ni o'n nes ymlaen yn ystod y wythnos, a mae o'n edrych ymlaen yn eiddgar, a mae'n falch iawn o Beca hefyd. Mae'n Thrin Gwlad, mae'n Cneifio, a mae'n frwd iawn dros y gamp, a mae'n hyfryd i weld y merched yma. Mi fiodd na adeg lle oedd y cystadleuaeth y merched yn cael ei roi ar wahân. Mae honno'n dal i fynd wrth gwrs, ond erbyn hyn, da ni'n gweld lot o ferched, a maen nhw gystal, os na'r gwell, na lot o'r bechgyn yn y cystadleuaethau yma. Ie, bechgyn, merched, Cneifwyr dyn nhw'n de, a maen nhw reit fyny yna'n cystadlu yn ebyn ei gilydd. Mae'n dda i weld yn dydi. Yndi, a Beca brofiadol. Pen profiadol ar sgwyddau ifanc hwnna, mae lawr, dim i weld yn gwyllio dim ar y longblos na, cadw'r grib ar y croen. Dipyn o wahaniaeth yn yr amseroedd, mae yna un drws nesaf ddi, Paddy Hudson, mae o'n tynnu'r cloc, mae o di gorffen. Edrych yn hapus reit, ond Beca cadw i ffen, cadw'r safon. Fel o'n i'n dweud yn gynharach, mae rhaid i chi gadw'ch pen yn y rowndiau cynnar yma, achos un camgymeriad a mae drosod, felly trio cadw yn y mix, peidio wneud i'n byd gwirion, cadw rwle o fewn cyfartaled yr amser a'r safon, a cadw llygad ar yr ail dori yna. A fi ddim yn bell o honni siŵr, William. Ond da ni'n gweld, ti'n mynd cael hi'n arddafa Gymraeg, ti'n gofod Cneifio reit lawr at ei traed nhw, Jess, allan a hi. A gwasgu'r botwm, a sgôr wych, Wil. Aw, yndi. Fydd hi'n hapus iawn fo hynna swn i'n dweud. Wel, ti'n gwybod be, Wil, mae'r safon yn uchel iawn. Adran ganolig oedd hynna, oedd o'n Cneifio dafod mewn munud nhw, maen nhw'n gyflym. Mae nhw, mae'n syndod ffordd maen nhw'n dod fyny trwy'r wahanol raddau. Maen nhw'n, yr speed na'n codi, y job yn glenhau, mae'n dda i weld. Be sydd wedi digwydd, achos pan oeddwn ni'n Cneifio amser maith yn ôl, oedd o hwnna fatha speed yr open mewn ffordd, oedd o'n y rai gorau yn Cneifio ar y speed na. Wan, mae pob beth i symud ymlaen, mae hyd yn oed y rai cynradd yn Cneifio fel open y fan hyn, ydyn nhw? Dwi'n credu mae'n dod i gyd o gen ti'r bwrdd Gwlân, maen nhw allan na'n ei gwaith den, rhoi dosberthiadau, Wedi ded wedi bod yn neud, dydy, a llawer o... Mae yna lwyth ar draws o wled. Cneifwyr gorau dros o wled wrthi. So, maen nhw'n cael
cychwyniad dwi'n credu. A wedyn gallu mynd i Seland Newydd, a fel dwi'n dweud o'r blaen, gen ti boes yn dod rownd y siediau wan yn rhoi pwyntiau i ti. A mae'r boes ifanc yma'n cymryd o'n eitha proffesiynol. Mae yna bres, mae yna fywoliaeth i wneud hwnna fo. So, wneud y job yn iawn ynddi. A dwi'n credu bod da ni'n gweld y gwahaniaeth yn o'r trwad yn y sioiau wedyn. Ydy, a mae bethau Shearing Sports Wales a bethau, maen nhw'n hybu bobl ac yn annog bobl i fynd i deithio'r byd. A os ydych chi fynd rownd y byd, Swister, Norwy, Ffrainc, yr Alban, Seland Newydd, Awstralia, a ddi hwnt. A mae yna gyfleoedd i deithio i fynd, oes? Oes, yn sicr. Lot o bobl wedi gallu gweld y byd a neud bywoliaeth ar un pryd, mae'n gret yndi. A hefyd, ti'n gweld yn y sioiau, y sioe fan hynol, yn enwedig, mae yna griw o bobl yn dod i watcha yna, does? Llond y lle yna. A mae'r cneifwyr yma'n dipyn o arwyr i bobl. Superstars newydd yn nhw, de? Na, beth yn nhw'n de, yn yr byd yna. So gen ti'r boes ifanc yma, gen nhw rhywbeth de i anelu at yn does? Mewn blynyddoedd i ddod, dyna be fydd yr enw, ydych chi'n siarad yr household names, fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, ynddo? Ie, yn sicr. A gwych, a mae yna rai de, fyna wan Iwan Ellis di Cneifio'n dde, dwi'n siŵr welwn ni o nes ymlaen yn semifinal, a falle Bedwyr Siancyn fyd, a Beca Jackson, ond yna rai de iawn na, a mae'n neis i weld nhw. Yn union, mae'r safon maen nhw'n dod fyny efo, a fel ni sôn o'r blaen pryd ni'n watchio nhw'n cneifio bod nhw, maen nhw wedi bod yn Australia'n cneifio... Australia. Ie, da iawn, ti well na fi. Wel, ti bar. Maen nhw wedi cael y profiadau yma, a dyna gyd am ynddo, defed. Na byw ti eisiau i wella, a pen yn y lle iawn. So fel ti'n dweud, mae'r safon wedi codi. Ti'n rhyfeddu fi, William? Ti'n rhyfeddu fi o'i dwirfod o wybodaeth a dy bopeth, persona. Reit te, da ni wedi cwrdd ar tîm Thrin Gwlad yn barod yndo. Nesa, da ni'n mynd i gwrdd ar tîm Cneifio Gwelle. Rhydian Evans a Elfed Jackson. Sawl Pencampwriaeth wyt ti wedi bod yn ddiwan? Pencampwriaeth byd, byddwn ni? 12 ydi hwn rwan. Di o'n dal i olygu gymaint i ti ac oedd o'r tro cyntaf na'n Iwerddon yn 98? Daw, yndi. Di. Mae'n wefr cael mynd i fyny'r stage a i gynrychioli Cymru, yndi. A DIWRNOD beth sy'n digwydd o'r stage yna? Nella gael look yn un, nella chai ddim. Mae gyd yn dod lawr i'r garddwn. Mae yna gymaint o gneifwyr, peiriant yn cael trafferth efo tendonitis ac yn y blaen. Mae gen ti declyn go special yna, hwnna di'r peth pwysig. Gen ti yna, ie? Ia, hwn di'r unig practis dwi'n gael trwy gia. Sprain ar hand sprain ma. Dwi'n gwybod faint o weithiau dwi'n wasgo, ond dwi'n dal i wasgo am dipyn o amser. Mae hwn yn bach yn wan, ond dwi'n siŵr os chdi licio trio gwasgu hwnna gan gwaith wan, heb stopio. O ie, llai drio wneud. Ond os o'r rhaid ti fynd i bach cynt, bys ni ddim cneifio, so ni'n arad deg ydyn ni. Oce, adon ni fyna. Wel, Rhydian Evans wyt ti, ond Rhydian Tenant, mae pawb yn abod ti fel. Dwi'n cofio ti'n cneifio peiriant, yn ifanc iawn ac yn gael llwyddiant. Be nath ti newid i'r gwelle? Pan o'n i'n ffermwyr ifanc, yn ysgoliaeth cneifio gwelle i gael fyny. Ie, fi sydd ddigon ffodus i ennill a mynd mlaen i'r sioe bryniol wedyn i cystadlu. A cadw mlaen o fyny wedyn. A wyt ti'n ffarmio adre yma a defau Cymraeg yn y cefndir. Dipyn o wahaniaeth rhwng cneifio dafa Gymraeg efo gwelle a cneifio dafa Romney. Oes. Romney, lot fwy o Gwlân yn bob man. A wedyn, lot fwy o seis o ddafad. Rhai da fi fan hyn, a cael bach o bractis ar hynny. So ti'n breidio ar gyfer ymarfer mewn ffordd, te? Na. Dyna beth i dedication. Mae'r cneifio peiriant wedi cyrraedd y pinnacle, mae'n dod i ennill, mae yna bencampwr presennol, gwion yn does, yn bencampwr byd. Falle bod hi'n amser am bencampwr cneifio gwelle y byd o Nan Ffrancon. Gobeithio wir da, ond y wefr ydi cael bod yn y 6 cyntaf, y 2 Gymro da. Fydd na nerfau? Ie, i cael cynrychioli Cymru, i gael Cymru lan ar y brig, mae'n fynd dipyn o bwysau. A'r fes goch na'n gallu bod ei drwm, dwi'n siŵr. O, ri. Ond na, mae'n bleser i wisgoi. Mae'r tensiwn yn gynyddu. Da ni wedi symud mlaen i rawn gynderfynol yr adran iau. 6 o gneifwyr ar y llwyfan a mae yna Gymro yn ei canol nhw. Steffan George, mi gaeth o chwip o gneifiad yn yr heats yn do, Wil. Do, Cneifio'n dde, Aeron Cneifio'n len, a mae fo trwy fan hyn. Wan diw amser o, wedi bod yn aros am hyn trwy'r season, dwi'n siŵr.
a jyst gofod canolbwyntio a cael y job yn iawn. Na ni y blos extra na'n sôn am fyny rawn y clistiau yna. Oedd wedi bod yn meddwl am hyn ers cyrraedd Seland Newydd neu cyn hynny siŵr o fod, a wedyn mae'n dod lawr i hyn. A does am lot o gneifwyr yn neud ffeinal, wel, lot o Gymru yn neud y ffeinal yn y Golden Shears, felly os fydd Steffan George yn y 6 ucha ar ôl hon, fydd oedd yn neud rhywbeth arbennig iawn. Fydd wir, yn y dosbarth yma hefyd, mae'r speed yn codi, a efo'r speed mae jyst angen cael y job na'n iawn hefyd. A mae fod yn lawr ochr ola yna. 6 munud. A mae un, Angus, a mae wedi gorffen Steffan George, tynnu'r cortyn, a mae sgôr o'n isel, Wil, 23.145, gwych iawn. Da ni'n symud ymlaen eto yn ddi am droi i'r rawn gynderfynol, yr adran ganolig ydy hon, a mae yna Gymro yn y mix yn fan hyn eto. Iwan Ellis Roberts, Iwan Robert Ellis, os dwi'n cyfysgu fan hyn. O, mae'n gan hawdd naid i'r mae'r cyffra ma'n yn effeithio rwy'n. Ond ie, mae o fanna yn edrych am dipyn o stael fan hyn, ond mae'n cicio chdi bech, ond rhaid fan mod i setlo i lawr, mae hynna'n dod lawr i dipyn o brofiad yn di. Mae fachgen tal, mae gen o goesau hir a breichiau hir, mae'n gallu handlo'r defed yma. Mae mewn cwmni de, mae gen ni un o Chile, Bastian Gonzalez, mae gen ni fachgen o Mongolia, ti awyd deud i enw fo, William? Lle da ni arni dwed? Serbiwd Llangarf Harheren. Dwi'n siŵr iawn, dwi wedi cael hwnna'n iawn. Ydw'n i Llangollen. Digon agos. Loci Cameron o'r Alban, a mae gen ni Lydia Thompson ar stan 6. Mae gen ni arlwy ryngwladol iawn fan hyn, yn does, ac Iwan Roberts yn dal i dir yn ei canol no fo, Shears Undermine fyna, yn y canol, cam i fyny'r gwddw, topnot enfawr, oedd yna fan o'r fawr yna tair topnot hynny, Wil. Ti'n ba beth, mae yna gwlen trwm ar y defed ma'n does, lot o wlen i cael ffwr, a ie'r topnot na'n yn rhywbeth gwahanol i beth ni'n gofod wneud adre yn Cneifio Pryden yn dydi. Ydy, a dyn ni'n gweld yr amser 6 munud 33, peder dafad i'w Cneifio. Mae hynna'n gyflym er boes canolig ma, maen nhw'n siŵr o fod yn Cneifio 300 y dydd, bob dydd wan yr yn mae'r safon yn codi mor gyflym, er stalwm, oedd Cneifwyr yn radran agored yn Cneifio 300, oedd nhw'n dipyn o Cneifiwr, ond wan, da ni'n clywed y recos mae'n cael ei torri, bechgyn yn Cneifio 600-700 oedd efe mewn diwrnod, so mae 300 i adran ganolig yn reid cyffredin erbyn hyn. Yndi, lot o pethau agweddau newydd yn dod fewn i'r peth. Boes ifanc yma wan, maen nhw'n bita'n well, edrych ar ôl i hunain well yn gorfforol. Ie, mae wedi symud mlaen, a pwy feddyli ynddo, ti'n meddwl sut allai pethau gwella, ond dyma ni, dyna lle dyna mae pethau wedi symud ymlaen. Pan o ti'n Cneifio, be o ti'n fita? Rhywbeth ymlaen ni, rhan bech. Popeth o'n ymlaen, dydy fo, yn rhywbeth. Ond mae'n anhir. Ti'n meddwl be, Cneifio si yn Golden Shears nôl yn pryd oedd 2004, a dwi'n credu bod y singlet yn ffitio fi ragor. Mae gen i un singlet Golden Shears, mae gen i ddwy yn nhw, ond dwi wedi cael twll sparks weldio yn un, a dwi'n gytid am y peth. Dario. Beth bynnag, nôl i'r Cneifio, Wil, mae Iwan yn troi am adre, mae Paddy Hudson di gorffen o hynna'n gyflym iawn, mae o'n sicr angen symud fyny i'r adran hun, ond wrth i ni wylio hwnna'n drycha, dyma fo Iwan yn pincio honna fyny hefyd. Dim lot ar ôl ar honna. Da ni'n gweld symud o un lle i'r llall, lle mae Iwan arni. Dewch i ni weld o'n gorffen. A mae wedi gorffen, dwi'n credu ydy wir, mae ar ei draed. A dyna ni. Reit, wel, da ni'n brysu'r gwrdd ar tîm, a dyma ddau arall fydd yn cynrychioli Cymru allan yn Seland Newydd. Reit, unrhyw un sy'n deall Cneifio a'r byd Cneifio, da chi'n nabod o ddau yma, ond rhag ofn bo chi ddim, dyda pwy wyt ti, cychwyn. Rhys Jones dwi, maestrian, dwi byw tu allan i Gorwen. Gwylod Evans dwi, fi di Cneifiwr efo peiriant sy'n mynd i Seland Newydd a dwi'n dod o Bylche. A hefyd, os gael chwanegu, ti di Pencampwr Cneifio'r byd presennol. Presennol, ie. A mae'r pwysau i gyd yn y ti? Na, dwi'n meddwl, mae'r pwysau i gyd ar pawb arall, achos mae nhw'n rhan fwy o'n nhw'n trio ennill am y tro cyntaf. Ond mewn gyfle mewn oes, mae Pencampwriaeth y byd dim ond o rawn bob nyn a hyn, a ti di reolwr lenni, felly o'n i'n sôn am bwysau fyna fa gwion. Oes na bwysau yn y ti i gael pethau rhedeg yn smooth? Definitely. Ar ôl ddwy Pencampwriaeth ar ei reich ennill o yn Ffrainc, a wedyn Gwion ennill o tro diwethaf yma wan yr Alban. So dwi'n meddwl bod lot o bobl yn disgwyl. Mae'n fwy o pressure y manager na'r Cneifio. Felly be di'r gobeithio'n wan te? Oes na
o beth realistig o ennill eto gwion. Gwestiwn gwirion braidd o rili, dyna pawb sy'n ennill. Swn i'n mynd yna, swn i'n meddwl bod gennau chance. Dwi'n meddwl bod bob un gwlad a pawb yn Gymru yn disgwyl ni ddod nôl efo rhywbeth. Mae yna pressure bach wrach, ond dwi'n meddwl mae Gwion yn gwybod sydd wedi delio efo. Mae Llyr yn datblygu, ond mae'n mynd i ddod, mae'n gwlad. Ti yn gradur, ti'n dangos emosiwn, dwi'n cofio ti yn yr Alban, mae'n dangos bod yr angerdd yna, yn dydio. A dwi'n siŵr bod hi'n job dalodd i gilydd achos mae rhaid i chi bod y pen yn y lle iawn pan ydych chi'n cnifio. Scotland ar ei adrenalin cicio mewn yn y final yr individual a dwi'n cofio lawer yn yma. Neu ti chwaith? Mae cnifiws, dwi'n meddwl bod ni'n... Dwi'n anghytuno fyna. Bryd ar wahân, da ni'n andros o competitive ynddo. Singlet goch ar, ti'n cynrychiol i dy wlad, ydyn dim cael dim gwell na hynna, rili. Do, ges i groeso cynnes iawn mynd yn y gogledd efo Rhys a Gwion, a maen nhw'n dipyn o foes yn dod nhw, Hwyl. O, maen nhw'n dipyn o gymeriadau, i ddeud y lleiad, ei gwir. Ac yn ddiymhongar iawn at i air mawr, diymhongar, modest i ti. Rhys, ti weld, mae wedi gwneud y cyfan, do, mae'n dal records am gneifio, a mae wedi bod yn cneifio i Gymru a beth wedi teithio'r byd am chwarter canrif. Wedi dysgu efo'r gorion, hefyd? Do, David Fagan yn cneifio fo bob blwyddyn, doedd, a mae weld mae Rhys stael, falle stael orau yng Nghymru, mae mor crwsi a bethau, ond cael rwy'n meddwl am reolwr, mae o'n wych i'r tîm i gyd yn dydio. Ynddi, dwi'n meddwl, mae gennym fo y peth o beitio yn does, gennym fo ffordd o siarad a allan fo cadw'r tîm na, a mae'r tîm na mynd i barchio fyd, achos fel ti'n dweud, mae wedi cyrraedd gymaint o uchel fanna ei hunan. So, ie, am fwy deg yn y swydd yna. A mae rhywun fel Gwion, ti'n bod, mae Gwion yn Pencampwr byd, ond dal yn parchu Rhys, yn dio. Ie, yn hollol. Gwion, ti'n sôn am Gwion. Cofio o'n dofod ni trwy'r juniors a fathau, ac e mor glen a eisiau siarad fel pawb, a diolch wedi newid dim. I'n meddwl bod o wedi cyrraedd lle mae o, neith o dal, ar yr hynny'n lefel o hyd. O'n i'n gofyn ddo amser hynny be oedd yn newid ers bod yn Pencampwr byd, dim byd o'n Instagram follows. Ond y ffôn di mynd yn wyll am yr wythnos, pawb sy'n busnesan i fywyd ond oedd. No, siwr. Ond bywyd o, gwaith a gwely a teulu ydy ond. Dyna be mae gyd am. Ie, mae'n dechrau iawn. A rhaid ni gofio hefyd, mae'n arall yn y tîm cnifio peirian, does Llyr Jones, mae hwnnw sôn am up and coming, mae Llyr yn mynd i fynd yn bell, yn dydio. Ynddi, mae boi yna, maen teulu o gnifiwrs nhw i frodyr i gyd, a maen nhw gyd yn gnifiwrs benni gamp yn yno, a mae Llyr wedi cyrraedd, wedi pasio nhw byw wan, dydio. Yn sydyn iawn rhywsyd yn do, o'n i'n lle mewn ffordd. Neth i agwedd at waith, newid, dwi'n cofio pryd o'n ifanc ac yn ffôl, ond oedd a switch o'r Lendo, a eitho, ti'n dweud, codi fan hyn uchel iawn yn gyflym iawn. Ond mae'r confidence mae o'n dod i'r tîm, fyswn ni'n meddwl. Mae'n ifanc yn ffit ac yn... meddwl busnes. Ynddi, a mae'n llwgu eisiau'r gwaith, ynddi, a eisiau ennill. So, mae o'n dod â hynna i'r tîm. efo'i gilydd yn yno. A Llyr a Jack Fagan di cnifio 2 oen yn y ffeinal yn Tamranwy yn y Speed Shear. 13 eiliad fflat a 13.4. Dwi'n credu bod hwnna'n record byd ynddi am 2 cnifio efo'i gilydd. Ynddi, record byd 2 cnifio efo'i gilydd a am amser ynddi, anhygoel. Ond dangos, mos ti wedi weld mae'r fideo wedi bod ar wahanol bethau cymdeithasol, Facebook a bethau. Oedd y ddau yn cnifio i gorau, stopio, edrych nôl ar y cloc i weld lle oedd hynny. Llyr yn sylwi bod o jyst twtch ar ei oli, ond dal edrych ar ei gilydd. Falch iawn o'i gilydd. Ie, llongyfarch ei gilydd, ond nhw'n gwybod, nhw wedi torri record ni'n beth, ond mae'r ochr cnifio cyflym, dipyn o hwyl ydi hefyd. Ond ie. Reit Hwyl, a ni'n symud ymlaen achos mae yna rownd derfynol i'w gwylio. A mae yna Gymro yn y rownd derfynol, y Golden Shears, yr adran iau, Byddwn nhw gynradd, dwi'n methu gael yng Nghiri allan. Adran gynradd, Steffan George Aberystwyth, mae gen o gyfle i fynd ar ei banc coch adre. Dewch ni weld, mae'n mynd i'r ymlaen. Dyma ni te, rownd derfynol fawr yr adran gynradd. Mae yna 6 ar y llwyfan, 1 Cymro, 1 Gwyddel a 4 Ciwi. A dipyn o dasg o blaen, Steffan George fan hyn, Will. Ie, mae yna gnifwyr o safon uchel fan hyn. Gyd eisiau mynd amdani, gyd eisiau
gweld un yn ennill ar y ffeinal yn y ffeinal na'n de, Aeron. Yr un fawr, Golden Shears ydy'r un fwyaf allwch chi giro mewn ffordd, ynddo? Wan Will Dead, ie. Mae dod adre efo teitl o fyna, so anhygoel, ond mae gen i waith o flaen o. Cneifwyr arbennig fan hyn, a draws y bord. Ashlyn Swan, di hon o Wairoa, Ciwi. Mae hon yn cneifio'n daclus iawn, Wilson i hun gynharach yn y semi-final. Dwy ferch yn y rownd derfynol yma, Phoebe Monk a Ashlyn Swan. Ashlyn Swan fyna, pwysig gen i fan hyn. Trent Alabaster, di hwn, Ciwi arall o Tai Happy. Ddim yn gwybod sy'n happy, llam gweld i wyneb o. Ond o Tai Happy mae'n dod, a mae'r long blos na. Faint o ddefed sydd wedi cnifio? 5 o ddefed i'w cnifio, dwi'n credu yn y ffeinal, ma Wil? Ie, 5 o ddefed, a ddefed mawrion y fedrych am. Maen nhw'n gofod llenwi'r ystod na, rawnd hitio'r boch ola, gynhau a ffwr, ac yn pincio fyd. Ydy, mae hwnna. Mae'r grib na. I chi, i rai sydd ddim yn gwybod, adre falle mae yna wahaniaeth yn y cribau, mae pawb yn addasu y cribau i siwtio hunain. Rhai efo fwy o bigin i ddefed fwy sticky, crib fwy grwn falle i ddefed efo gwlen mwy agored. Felly mae yna fwy hyd yn ydych chi'n gallu gweld fan hyn, does, Wil? O, mae yna dipyn o science tu ôl o'r holl beth i'r an. Ie, ti'n gweld nhw cefn y llwyfan na, pawb yn twtsiad fyny efo papur tywod a ryw a bethau ar y grib na. Ond dyma nhw, nôl i'r cnifio, Mac Foreman fan hyn o Australia. Ie, wir. Seland Newydd, sori. Hwna'n cicio chydig bech, dim eisiau aros yn llonydd. Dyn nhw ddim mewn poen, ond defed ydyn nhw, maen nhw'n gallu bod yn wyll, ydyn nhw. Wel, so rhywun fe, swn i'n trio dal ti lawr i'r am sut eisiau mynd. O, swn i'n cicio ar smeitin, Wil. Efo target go fawr hefyd. Beth bynnag, lle mae Steffan arni yn y canol? Mae'r goes ôl na'r undermine, fel maen nhw'n galw fo'n Saesneg. Undermine fawr. Mae rhywun yn gallu brysio fyny'r gwddw mwyn trio mynd lawr i'r long blows gyntaf. Ond os nwch chi goes gyntaf fawr, mae'r ochr ola lot yn llai, ynddi, felly mae pawb a'i dacteg, ynddi, Wil? O, yn sicr. Dwi wastad yn meddwl bod nhw well off yn cael yr undermine mawr na fewn. Lawr ochr ola, ti'n mynd gofod ffidlan na allach o'r ein blows bech sy'n gallu costio amser i ti ar y diwedd, ynddi. Ti'n gwybod y stwff, William? O, hir o'n bech, dwi wedi bod rownd dwi wedi bod trwy'r felyn. Do. Dwi'n cnifio miloedd yn y pub, Wil, erioed. Wan Will Dead wrth y bar, dwi wedi cnifio ngorau. Do. Steffan George, Cymro ar 4 a Sean Dunn ar 5. Celtiad o ddochr i gilydd fyna yn chwifio'r faner i ni yn pen yma'r byd. Tra bod y Ciwis, 2 ferch Ciwi ar 1 a 2. Ashlyn Swan a Phoebe Monk, lawr yr ochr ola. Trent Alabaster, dyn ni'n gweld fan hyn ar 3. Round y gymffon, i fewn a fo am ei ddafad nesa. Steffan George, fewn am y nesa hefyd. A Sean Dunn. A dydy Mac Foreman ddim yn bell ar ei holen, ond mae'n agos, William. Sam llawer, drycha, maen nhw gyd ar y bol neu ar y goes gyntaf na. Ar oen 4, neu dafad 4 o 5, ddylswn i ddweud. Yn dewir. Fydd o gyd yn dod lawr i pwy sy'n mwyaf taclus a'r scores yn y bac hefyd. Dyna wedi sôn lawer am hynny falle. Fydd yna beirniad yn y cefn yn edrych ar y ddafad. Gweld faint o len sydd ar ôl yn ni. Faint sydd wedi cael ei torri yn hanner. Neu wrth gwrs, faint sydd ddim, glana yn byd, gorau yn byd. Dyna fe nhw'n edrych am. A dyna be mae'r cnifwyr yn trio'i gorau i wneud. Ie, wir. Ond lle dyn ni arni wan, mae'n dal rhwng y Celtiad ar 4 a 5, dwi'n gyda Steffan George a Sean Dunn ar 4 a 5. Ond mae Sean Dunn ar y long blows, a dwi'n credu bod Trent Alabaster y Ciwi hefyd yn troi am adre, hitio'r boch na. Mae'n chydig yn gymleth, mae'r dyn camrad i meddwyd, dwi'n credu, Wil. Ashlyn Swan, allan â hi hefyd. Hitio'r botwm na. Electronics, di bob peth ydi yma, sam botwm coch. Just dangos eich dwylo a mae'r golau glas yn fflachio. A dyna ni, na chi be oedd ffeinal? Ie, chwarae teg. Maen nhw gyd wedi gorffen o fewn eiliadau i'w gilydd hefyd. A dwi'n meddwl bod ni'n mynd i gael canlyniad yn syth. Mae'r sponsors yn siarad chydig o mawri fan hyn. Pwy sy'n mynd i fyna hi? Sy'n neis gweld Cymro. Swn i'n dau fydd un agos. 33.3, second place 33.5, very close. Agos, iawn. So, ladies and gentlemen, please congratulate Steffan George. O, dyma ni. Bydd na ddwnsio ystod Aberystwyth heno, William. Iasgob mawr. O fewn yr hongi yna traddodiad y mawrys. Iasgob, mae'n gradu'r cwl hefyd, fel bod yn poeni llawer, ond dwi'n siŵr bod o'n hapus ac yn byrlymu ti fewn, dio. Chydig o eiriau i ddeud wan, Aeron. What's with the eye contact? Oh. Try to keep away. I'd just like to thank the sponsors and everyone who came to watch. Thanks to everybody that came to support me and from Mahoney Shearing, and
Thanks to Pete Shilcott for the teaching. Thank you. Well done, buddy. Wel, os ydyn gwylio'n Aberystwyth, ewch chi nôl y champagne. Steffan George yn Pencampwr y Golden Shears, yr adran iau, dipyn o gampwyl. Cam enfawr. Fel ti'n dweud, fi'n siŵr beth fydd. Pobl adren hapus iawn dros da fo. Stwff breuddwydion. Fi'n siŵr bod Joyce tyd lawr o ben y bwrdd na os ti'n gwylio adre. A Philip hefyd. Siŵr bod y teulu'n falch iawn o'n yma dydyn nhw, achos fel ni'n dweud, diolch yn digwydd yn aml i Gymro Cymraeg, na dio. Na di wir. Be mae'n wedi cael parti hyn o, siŵr ni dda. Siŵr o fod. Am deimlad. A mae siŵr o fod yn ysgogi tîm Cymru, mae yna lwyddiant, mae yna Gymro na, fydd o'na wan yn gwylio, mae o di llwyddo, fydd o'n ysgogi'r lleill i fod eisiau llwyddo, a hefyd tu hwnt hynny, adre nôl yng Nghymru, bobl ifanc yn gwylio adre, a yn meddwl, diolch yn hen iawn, falle allai i gychwyn Cneifio, a falle allai fod fel yna. Ie, nollol. Ie, na'r effaith mae'n cael, a cael yr win gyntaf na fel petai, ie, mae'n gret i'r tîm, dydy. Yn wir, a dwi'n siŵr bod mae pawb yn falch ohono fo, a fydd yna ddathlu, a fydd o'n imperig i wylio blwyddyn nesaf wan nôl yng Nghymru. O dyna peth, pwy mor fian eitha fyny wan yn eitha bian, os ni'n meddwl. Unwaith ti'n cychwyn ennill sioe Seland Newydd fel la. The world is your oyster, fel maen nhw'n dweud. Hollol. Ormod o bethau Saesneg na allan, mae eisiau meddwl am drosiad Cymraeg, y byd yw dy wstrys, edrych ni o fel ni. Yr wstrys yw dy fyd. Dwi'n mwydro wan, wel, diwrnod cyntaf gwych i'r Cymru, ond fori mae Pencampwriaethau'r byd yn cychwyn go iawn. Mae tîm Cymru wrthi, mae'r Thrin Gwlad yn cychwyn rownd 1, mae'r tîm Cneifio gwella yn cychwyn fori, a mae'r gynnau mawr yr Open fori hefyd. A sawl Cymro, tu hwnt i tîm Cymru, Thrin Lewis, a bobl fel ni, mae fynd yn nhw. Gwydion Davies. Gwydion Davies, bach yn lleodd i ni. Ie, mae pethau'n sicr mynd i jyst cyflymu a poethi fyny o, fel da ni'n mynd ymlaen. A lle mae'n gobeithio croesi'n bysedd i'r gorau nhw, bod nhw'n mynd i cyrraedd y top. Falle, da ni wedi cael Pencampwr byd o Gymru yn y Thrin Gwlad a'r Cneifio, ond da ni ddim wedi cael Pencampwr y Golden Shears yr Open, yr agored o Gymru. Na ddo. Mae yna sawl yn nocio ar y drws. Thrin Lewis, pedwerydd yn Tawmar yn Wy, dwi'n credu, sioe Tawmar yn Wy. Mae Llyr Jones a Gethin wedi bod mewn sawl ffeinal, do Gwion wedi bod yn nocio ar y drws, i fod yn deg i Gwion, diolch i bod yn Seland Newydd yn hir iawn, felly neith o ddim ond gwella a gwella. Gwydion Davies, mae wedi cael tymor llawn Cneifio, ond mae Elain wedi cyrraedd wan i gariad o, falle bod hynna'n slofio fel lawr chydig. Na sy'n bereg i'r na sy'n bereg. Nath o dyweddio, ti'n bod, y diwrnod oedd yn gadael fynd i Seland Newydd. Gofyn am 8, gofyn i'w thedi am 8 yn bore, gofyn hi am 9 a hedfan am 12. Na fo. Na ti foi. Mi glwsioch efo ni'n gynta. Gwni fwy am y stori na fori falle. Lwyd i'n ôl fori, Wil? Lwyd i'n ôl fori. Lwyd i'n ôl fori. Byddwn ni yma fo'n gilydd. Na ti te. Edrych ymlaen am fwy. Ond am y tro, diolch yn fawr. Hwyl fawr.